Центр шедит дюсо хуза хуа юртаву. По президентской программе в хуза 2008 году башцеду адуан. От башца чуа мусу цежица чуа аж семья шеруя. Но таган тацумнистал гор условиш var погоду сож гушуй не хуза халду аваха дока дизел гара ума сыгырчдуй дахнума иш сырч. Ак стохку хуза инспирисилиздина ко семья юе нагадетный. Хинцарн махиллу дуй وين باشا وين غودش صار مخل ترن غشلو تايا وشو عمتك خليته يوش شكولهم دوي صار دايسا وش بايتنا شكول خليته إيش داخش دو توين صار تيار هينس وين يوخ ميل ما يبتا بلخش دو عدور دو شوق شوا هوك لخا وين هر شير غاليو وين غال غور стражник وينش تيجا بلخ دش يوسنا ورتيش يوم دوي уже полностью межеваниш мосом чекал и бог бар бош бу май бата абулар бош бу бог гурвен иёштерник вен хер молодежь огламчу халияр хакан хуза хер муак безер хакан хабах вер хок шемелу шелер дал мола юхшер дас хушер ду дем хокон хусумнана ялен хуз حوالوش اشت يوم خير دوش دوق хуз переселись да я шук эва хон ришлош я шо и кяп хо и суртватор دوق дал мола. Ja, en zo shadit elchon dat hoe homa dat halqa qanaq dachkda gwash swet gazoch ayna soqa khazna san uslo shu ent maakaj ulle yurta daaj ayuk shu gaz vek swet ek quzah gaz swet yo shu adaq atto buqqa ana aluchun da